Esta es una artroscopía de hombro, con la cual vamos a reparar el tendón del manguito rotador. Primero vamos a perforar e insertar un ancla para posteriormente suturar el tendón en su lugar. Volvemos a realizar el mismo procedimiento insertando una nueva ancla para así nosotros fijar el tendón en su lugar. Este procedimiento, al ser de mínima invasión, nos permite regresar al paciente a sus actividades lo más pronto posible, con mucho menos dolor y menos riesgo que la cirugía tradicional. Si tienes alguna lesión, no dudes en contactarnos.